Serotonin Mutfağı'ndan günaydın. Önceden kahveyi hiç sevmezdim. Çok iyi. Aşkım, günaydın. Gel bineceğim bak bakalım. Hadi. Onu kucağına alsana, kocamansın ya. O da kocaman, çok tatlı olursunuz. Of ya, keşke onun cebi olsaymış. Cebine sokardın ıslak. Kanguru. Niye Aman canım cebi. aşkım? Sabah sayfalarının sonuna geldik. Şimdi her sabah burada oturup sabah sayfalarına yazıyorum. Dediğim gibi bunu Temmuz 2025'ten beri özenli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Aklınıza ne gelirse yazabilirsiniz. Genelde yazmaya ilk başladığınızda şöyle bir kaygı oluşuyor. İşte bugün ne yazacağım, bu estetik olmadı, bu güzel olmadı falan. Önemli olan estetik bir şey yazmanız değil. Önemli olan burada gerçekten içinizi dökmek, zihninizi boşaltmak. O yüzden yazdığınız zaman işte ne bileyim yazım kurallara takılmayın mesela. Ben bu sabah sayfalarını okuduğum bir kitapta öğrendim. O kitapta yazar diyordu ki insanların çok büyük çoğunluğu sırf yazım hatalarından dolayı sabah sayfalarına başlayamıyor. O yüzden lütfen çekinmeyin, başlayın. Önemli olan başlamak. Ve ben eminim ki size de çok iyi gelecek. Ve bu arada şöyle bir etkisi de var bence bu sabah sayfalarının. Ben en azından öyle biriyim. Uyandığım zaman direkt işte kahvaltı hazırlamak, ev işlerine girişmek bana çok iyi gelen bir yerde değil. Çünkü o uyanışı birazcık zulme çeviriyor benim için. Bu benim yeni keşfettiğim bir şey. Sabah uyanıp kendime bir kahve yapmak, işte bir şeyler yazmak, o kendime ayırdığım zaman bana çok daha değerli hissettiriyor. Sırf o yüzden devam ettiriyorum gerçekten. Bu arada bu defteri de Temu'dan aldım. Herkes çok soruyor bu defteri. Bence de şahane güzel bir defter. Çok seviyorum ve sayfaları çok güzel bu arada. Size hemen şöyle açayım. Bakın. Şuradan. Çok güzel sayfaları var. Ve yani insan bu sayfaları görünce de yazısı kabarıyor. Çok hoşuma gidiyor. Hatta yarısından bile fazlası bitmiş. Bu beni inanılmaz keyiflendiren bir şey. Hadi kahvaltı hazırlayalım. Ne yiyelim? Açılmış var tabii. Kruvasan almış. Ne oldu? Acaba?
Ya. Annem gel. Kim bu? Günaydın. Günaydın minik ayılarım. Arkadaşlar çalışma odasına sandalyesini getirmiş. Gerçekten muazzam bir insan. Tabii ki de bu özgürlüğe sahip olduğum için en ortadakini seçeceğim. Bu çok küçük mü olacak? Bilmiyorum. Kahveniz. Vlog çektiğim gün başlayan inşaat. Start. Kalk annem. Kalk oğlum. Kalk. Kapanacak. Sen seni bir dakika çekelim ne olacak?